ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن أبي هريرة، lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muga-muga paring ridho sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. متفق عليه. Man utawi sapane wong qala kang ngucap sapa si man ngucap subhanallah wa bihamdihi ing wacaan subhanallah wa bihamdihi mi'a marrah, mi'a marratan, mi'a marratin, kelawan 100 ambalan, huttat mongko den gusek, huttat mongko napa niku den lebur, den busek, anhu saking si man, sapa wong, apa sing den busek, apa sing den lebur, khotoyahu. Apa khotoyahu pira-pira kaluputane man, huttat mongko den lebur, den sepura, den hapus, den busek, anhu saking si man, apa khotoyahu pira-pira kaluputane man, wa in kanat hale senajan ana apa si khotoyahu, ana iku mithla zabadil bahri, kaya dene padane untuke segara. Wa in kanat hale senajan ana apa si khotoyahu, ana iku mithla zabadil bahri, kaya dene umpamane napa untuke segara. Muttafaqun alaih. Utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca bacaan subhanallah wa bihamdih sebanyak 100 kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapus darinya kesalahan-kesalahan, dosa-dosa yang telah ia lakukan, wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun dosa tadi itu sebanyak buih daripada lautan atau untu'-untu'en segara. Taib. Hadis neka menunjukkan dallatun ala anna tasbih afdal minat tahlil. Menunjukkan bahwa hadis nèka pertama memberikan pengertian tentang keutamaan, keunggulan daripada bacaan tasbih mengungguli daripada bacaan tahlil. Tasbih, tahmid, tahlil. Hah? Bâdâ tasbih, bâdâ tahmid, bâdâ tahlil. Napa nèka tasbih? Bacaan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Napa nèka tahmid? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Napa nèka tahlil? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naam. Di kalangan para ulama, anèka bânnya' pendapat, bâdâ sè adhâbu tahlil lebih afdal daripada tasbih. Karena banyak riwayat-riwayat sè mendukung tentang keutamaan daripada tahlil. Faqad akhraja Turmudi, benar-benar telah mengeluarkan hadis Imam Turmudi, wan Nasa'i, wa sahha Ibnu Hibban wal Hakim, min hadisi Jabir marfu'an, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Hadis. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah." Berarti kalimah la ilaha illallah anèka lebbi tèngghi dârâjhâddhâ tènèmbhâng subhanallah. Karena neng la ilaha illallah anèka ampon mencakup kalimatut tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatut tasbih. Ha, mensucikan Allah dari segala bentuk kekurangan, dan mensucikan Allah daripada kesyirikan. Maka, la ilaha illallah anèka dhâbuna ulama, ha, sè berpendapat bahwa la ilaha illallah, Allahu Akbar, tahlil, anèka tingkatanna lebbi tèngghi daripada bacaan subhanallah. Tayyib. Apa sih tasbih nèka? Fama ma'na tasbih au ma'na subhanallah? Apa yang dimaksud dengan tasbih atau bacaan subhanallah? Fa ma'na tasbih huwa tanzih amma la yaliqu bih min naqsin. Yang dinamakan dengan tasbih adalah mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantas baginya. Mensucikan Allah dari sesuatu hal yang tidak pantas bagi Allah. Naqsin, daripada kekurangan. Ha, min naqsin, daripada kekurangan. Mensucikan Allah dari segala sesuatu yang tidak pantas, min naqsin, daripada kekurangan. Allah sè maha samporna, Allah sè maha bâsa, Allah sè maha segala-galanya. Nèka nyamana tasbih. Ha, baca wal waladi wa jami, baca subhanallah harus meyakini, wajib. Napa nèka? Nafyus syarik. Menafikan syarik, jhâ' sampè' andi' perasaan, andi' anggheppan bâdâ orèng sè aberri' kamampowan salaèn Ghustè Allah. Nafyus syarik. Allah Ta'ala ta' bhuto bantuan, Allah Ta'ala ta' bhuto dukungan, Allah Ta'ala ta' bhuto sama sekali dâri makhluk nèka. Nafyus syarik. Kedua, menafikan daripada sahib. Allah Ta'ala jhughân ta' bhuto kanca, ta' bhuto pengawal, ta' bhuto pembantu. Wal waladi, Allah Ta'ala juga disucikan daripada anak dan tidak diperanakkan. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu, lam yalid walam, tidak punya anak dan tidak diperanakkan. Nèka bâdâna neng tasbih. Subhanallah. Dhâddhi, kulâ sampèyan maca subhanallah, bânnè coma neng lèsan. Ha, bânnè coma neng colo'. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mon terro èsapora'a dhusa nèka, kulâ bi' sampèyan èsoro maca sabânnya' 100 kalè. Sakalipun dhusa nèka sabânnya' onto'en saghârâ. Sabârâmpa dhusa onto'en saghârâ nè? Hah? Ta' bisa èbitong. Dengan catatan tasbih kulâ bi' sampèyan nèka tanzih amma yaliqu bih, mensucikan Allah dari segala sesuatu yang tidak pantas baginya daripada kakorangan. Jhâ' sampè' andi' kayakinan è dhâlem atè Allah Ta'ala rè bhuto bhântowan, ya, bhuto napa nyamana, bhuto kanca, bhuto bhâreng, andi' ana', dan lain sebagainya. Tayyib. Maka bacaan sè nga' nèka, maka bacaan subhanallah sè penuh dengan penghayatan daripada bacaan ghellâ', yakni tanzih, mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya sekedar bacaan, ya ollè ghânjhârân bacaan kulâ sampèyan nèka. Nah, cuma ta' ngefek, ta' berpengaruh, nah, ta' membekas. Karena napa? Karena ta' nyetrum, tadâ' getaran è dhâlem atè. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya. Apakah tasbih nèka harus subhanallah? Enten. Wat tasbihu yutlaqu ala jami'i alfadhidz dzikir. Tasbih itu dimutlakkan atas semua daripada lafaz-lafaz dzikir, keseluruhan daripada lafaz-lafaz dzikir. Bisa kalabân sholat sunnah, bisa èkoca' tasbih. Sholatun nafilah, sholat sunnah. Nèka jhughân termasuk dâ' ka tasbih. Termasuk orèng sè ahli sholat sunnah. Nèka maso' jhughân. Lafadz terserah. Lafadz terserah. Subhanallah, kennèng subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, atau èkala' kadâ' wa hil azimah. Subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi. Kèng sè umum, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, sè umum. Terserah, èkabitna dâri ka'emma nèka terserah. Èkabitna dâri subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Terserah. Nah, kennèng èkala' dâri al-azim, kennèng èkala' dâri napa? Hamdihi. Tayyib. Wa minhu shalatut tasbih. Jhughân bisa èlakonèn kalabân tasbih nèka, èlakonèn kalabân sholat nafilah, sholat sunnah, atau dengan sholat napa? Tasbih. Anapa mè' èkoca' tasbih? Èkoca' sholat tasbih, khussat bidzalik li katsratit tasbihi fiha. Karena è dâlem sholat ghellâ' memperbanyak bacaan apa? Tasbih. Dâlem kabâdâ'ân manjheng, marè maca Fatihah, subhanallah, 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 subhanallah. Dâlem kabâdâ'ân napa? Ruku', subhanallah, subhanallah, subhanallah. Marè i'tidal, ma sami'allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamdu, sampai bacaan napa? Marè i'tidal, ètambâi polè subhanallah, subhanallah. Sujud ghi sanèka subhanallah, subhanallah. Karena banyak bacaan subhanallah, maka sholat tasbih nèka èkoca' sholat tasbih. Ta' padâ bi' sholat-sholat sè laèn, karena è dâlem sholat tasbih memperbanyak èngghi panèka bacaan tasbih. Tayyib. Kennèng èbâcaè sholat tasbih, kennèng maca alhamdulillah, kennèng bacaan subhanallah. Napa bhâi pon? Sè mensucikan Allah dari segala kekurangan. Ha, sè mensucikan Allah dari segala kekurangan. Nèka pon maso' dâ' ka kalimatut tasbih. Ajhâling ghunong, subhanallah. Jhâling langngè', subhanallah. Korè jhâling rèng binè'. Subhanallah, cantiknya, subhanallah. Ya, menyalahgunakannya mana? Loh, kan tafakkur. Menikmati keindahan. Keindahan kan rèng binè'. Subhanallah, takerjhât kok. Subhanallah, bânnè. Sè ta' mengandung maksiat karena ghân ajhâling dâ' ajnabiyah nèka hokomma haram bagi mereka. Ta' ollè ghânjhârân, malah ollè dhusa. Nah, dhâddhi sakèra'an nambâi keyakinan dâ' ka Ghustè Allah bacaan tasbih nèka. Ya, semakin memperkuat keimanan dan ketakwaan, keyakinan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka nèka bacaan sè napa nyamana, bacaan sè bhâkal nyapora dâ' ka dhusa, sokor è dâlem bacaan ghellâ' bâdâ tanzih, mensucikan Allah dari segala bentuk yang tidak pantas baginya dari kekurangan. Terus, nafyu syarik, menafikan kasyirikan, ta' andi' kayakinan jhâ' bahwa bâdâ salaènna kakowadhân salaèn Ghustè Allah. La haula wala quwwata illa billah. Adâ' sè bisa aberri' daya, upaya, usaha, kajhâbhâ sadhâjâ nèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon bâcaan tasbih karo subhanallah, subhanallah neng lèsan tok, ta' adântè' orèng, masè mano' amonyè. Tao mano' mincu? Ah, jhâjhâl latè. Subhanallah, subhanallah, ya monyè. Tapè tadâ' tanzih. Ah, tadâ' taqdis, tanzih. Ya, tadâ' mensucikan Ghustè Allah. Nah, kulâ bi' sampèyan andi' atè, andi' iman, maka bacaan nèka mon ta' èresapèn, mon bacaan ghellâ' hanya sekedar bacaan neng lèsan, maka ya ta' berpengaruh, ya, kecuali orèng-orèng sè bacaan ghellâ' è dâlem atèna betul-betul mentaqdis, mentasbih, mentanzih Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala bentuk kekurangan. Apakah dhusa rajâ termasuk noro'? Karena è kanto èdhâbuwâghi, "Huttat," maka bhâkal èsapora, "anhu," dâri orèng ghellâ' sè maca, "khotoyahu," pan-bârâmpan dhusana, sekalipun sebanyak, napa, undhun saghârâ. Apakah termasuk kabair nèka maso'? Khilaf di antara para ulama, bâdâ sè adhâbu, "Wa fihi annahu tukfaru bihadza dzikir al-khataya," wa dhahiruhu, dâri dhahir hadis nèka, "walau kabair." Walaupun dhusa rajâ, selain syirik maksudnya. Karena sebesar apapun dosa yang dilakukan oleh manusia, masih kemungkinan besar pula untuk diampuni. Kecuali syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali menduakan Ghustè Allah, nyembhâ dâ' salaènna Ghustè Allah, maka nèka walaupun sampèyan istighfar, tasbih, tahmid, tahlil sejuta kalè, mon parlo ta' bu-ambu, kèng syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' èsapora. Nah, kecuali syirik dâ' ka Ghustè Allah. Berarti, karena orèng sè ngalakonè dhusa nèka sangat peluang besar untuk diampuni dosanya, maka masuk jhughân minal kabair, termasuk dhusa-dhusa rajâ bisa èlebbur kalabân bacaan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Taib. Nèka pendapat sè pertama. Ta' sangong-bingong dâ' remma carana tobat, iyâ dibaca. Bâ' èsapora tang dhusa, nyangkana sampèyan èsapora ta' enjâ' rèya bi' Ghustè Allah, lebbi rajâ dhusana tènèmbhâng dhusa sè èlakonè. Karena bâ' jhubâ'ân kalakowan, jâ-rajâna dhusa, ghi panèka jhubâ' panyangka dâ' ka Ghustè Allah. Wa qala al-ulama yufiduna dzalika bis-shaghair. Sebagian ulama berpendapat memberikan faedah bacaan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim sebanyak 100 kali hanya berdampak kepada shaghair, dosa-dosa kecil. Coma dhusa-dhusa kènè'. Hah? Dhusa-dhusa kènè'. Bânnya' carana kalabân awudu bisa rontok dhusa kènè'. La coma jhâ' ghâbây langganan. La nèka maksodda kasempatan kaangghuy orèng sè bânnya' dhusana begitu ghâmpangnga èsapora, begitu ghâmpangnga Ghustè Allah nèka menghapus dhusa, hanya bacaan nga' nèka. Bânnè berarti kemudian kulâ sampèyan ngènthèngngaghi ka dhusa. Wa, baca subhanallah, sekalipun bânnya'na nga' onto', èsapora. Berarti sampèyan ngènthèngngaghi dâ' ka dhusa. Jhâ' ngènthèngngaghi ka dhusa. Justru nèka, keterangan nga' nèka, peluang besar, kesempatan sè rajâ kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan untuk nyarè pangaporan Ghustè Allah. Bânnè kaangghuy ngènthèngngaghi dhusa. Ngala' bullu ya la tadâ'. Ènthèng, tennang, ghâmpang, wudu la èlang. Berarti orèng nèka ngènthèngngaghi dhusa. Ghi mon anyama ngènthèngngaghi ka dhusa, sekecil apapun dhusana, tetapi terus-menerus ya dhâddhi rajâ. Hah? Laisas shaghir ma'al israr, wa laisal kabir ma'al istighfar. Adâ' dhusa kènè' ma'al israr, mon terus-terusan. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Laisa saghir ma'al israr, adâ' dhusa kènè' mon terros-menerros israr, netteppen. Terros-menerros dhusana. Wa laisal kabir ma'al istighfar. Adâ' dhusa rajâ sokor mènta sapora. Ngatobat, istighfar. Tayyib. Pendapat sè nomer dua, bacaan nèka ta' pangaro dâ' ka dhusa rajâ. Wa yaquluna la tumhil kabairu illa bit-taubah. Ta' bisa mon dhusa rajâ, zina, mabu', judi. Nèka termasuk dhusa rajâ nèka. Ghibah, namimah, ngarasanè orèng nèka termasuk minal kabair. Bân orèng sè aromasa meyakini bahwa ghibah nèka bânnè dhusa, ya mortad hokomma. Hah? Mortad hokomma? Oh, enjâ', ta' apa-apa, noro' tang aliran bhâi la. Ta' apa-apa ngarasanè orèng. Ollè, Pa', mokka' aèbhâ orèng, ngarasanè orèng, kèng bânnè dalam rangka menjatuhkan atau menyebarkan, napa, kajhubâ'na orèng laèn, tapè dalam rangka untuk mawas diri, berhati-hati, ta' masalah. Bânnè ghibah nèka nyamana. Conto, bâdâ orèng, saompamana orèng nèka arundingan ka sampèyan, ya, amusyawarah ka sampèyan, abisanan, masalan, atau sampèyan nèka kerja sama, atau bâdâ orèng nèka, nah, ala kulli hal, napa'a bhâi, ajhuwâlâ bhârâng. Bâdâ orèng amusyawarah ka panjhennengngan, ya, jhâ' top-totopi. Kakorangan bân kalebbihan daripada orèng sè ètanya'aghi, ghi' atorraghi, ponan. Orèng rèya dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Na'-kana' rèya dâ' iyâ, orèng dâ' iyâ. Ta' ollè top-totopè nèka. Di antarana orèng sè ta' pa-apa ngarasanè, termasuk orèng sè bânnya' otang. Ta' pa-apa jâ' rasanè. Anu, sènga' la. Bânnya' otang rowa, tako' dhâddhi korban kakè. Bâdâ orèng polè, "Sènga' la, engko' dhâddhi korban, sènga' la." Ta' pa-apa rèya. Hah? Soro bukka'. Anapa? Karena nèka pon merugikan ka orèng laèn. Mon dhusa laèn ta' ollè bukka'. Ahli zina, ahli mabuk, rowa rèya. Ajâ, jhâ' bukka'. Malè ta' nyama ngarasanè ka'-mokka' kasala'anna orèng laèn. Tetapi mon urusan utang piotang pon bersangkutan kalabân orèng, merugikan hak orèng, kabâlâ. Bu miliaran jâ otang. Kan soro. Wah, molaè bukka' la. Ta' gawok masè montor nyap-nganyap. Oh, bhândhâ otang kora. Naè jâ. Lah, nèka, ta' pa-napa nèka. Mokka' aèbbhâ orèng sè berkaitan bi' orèng laèn nèka. Apa polè bâdâ orèng, napa nyamana? Amusyawarah. Atau mokka' kakoranganna orèng, bâdâ orèng atanya tanpa mokka' aèbbhâ orèng, orèng ghellâ' ta' ghellem paham. Dhâddhi mon ghi' bâdâ bahasa laèn, ngangghuy bahasa laèn, pangartèyan sè laèn. Oh, pèngghir-pèngghir, bungkona pèngghir ebbu'ân, masalan. Oh, è adâ'ân bâdâ tèropa. Oh, è adâ'ân, anu, neng bungkona, neng pèngghirra bâdâ napa bhâi sakèra. Ghi' ta' lem paham, kecuali nyebbhut kakoranganna orèng, ya sebbhut. Oh, abâ'na dâ' iyâ, atau kakoranganna dâ' iyâ. Oh, sè rowa. Ta' masalah, ta' nyama mokka' kakoranganna orèng, atau cat-nyacat dâ' orèng. Kecuali mon nga' nèka bâdâ rèng atanya, bâdâ rèng musyawarah, bâdâ rèng arembhâk ka sampèyan, ya bukka' bhâi la. Ha, bânnè du-nuduwaghi karna orèng nèka mencari kabar tentang orèng nèka, ngalapatèn. Tayyib. Dhâddhi mon dhusa rajâ ta' bisa kodhu tobhât, ta' cokop kalabân istighfar. Apa polè otang, pas-pasaan, dhing pon tellasan salaman, 00 ya. Bâh. Apaan sè 00 ya? Mon otang ya pancet. Mulai dari nol, ya mon pom bensin. Dari nol ya, Pak. Ya mon pom bensin dari nol. Mon orèng jhâ' 00. Bâghenna. Bahkan ghibah nèka ta' bisa karo coma mènta sapora. Kalabân cara ghemblengan ta' bisa. Harus sampèyan istirda, istihlal. Saporana, Lè', ya engko' ngarasanè bâ'na malolo. Harus nèka. Wajib. Mon ta' sanèka ta' sapora. Hah? Wajib nèka. Ta' bisa mon karo. Saporana ya lahir batin ya. Apa polè karo ghâmbhâr malolo dâ' iyâ. Pakè stiker lahir batin, minal aidin, orèng la ta' katon sakalè. Nah, nèka bhuto tobhât mon dhusa rajâ nèka. Bhuto khusus. Perbuatan atau amalan sè khusus. Nah, bâdâ sè adhâbu, "Subhanallah bihamdi," 100 kalè nèka sè èsapora coma dhusa kènè'. Bacaan subhanallah bihamdi subhanallahil azim 100 kalè nèka bâdâ sè adhâbu termasuk jhughân mencakup dhusa rajâ. Tapè sebagian ulama enten, "La tumhil kabair illa bitaubah." Dhusa rajâ ta' bisa èsapora kecuali kalabân atobhât. 1000 kalè atobhât, Allah Ta'ala pun 1000 kalè narèma tobhâddhâ. 1 juta kalè orèng nèka atobhât, maka 1 juta kalè Allah Ta'ala jhughân narèma tobhât. Labâng kabbhi ghi' èbintep mangkèn, labângnga sowarghâ ètotop kabbhi. Labângnga sowarghâ bânnya'an bâdâ bâllu', èbintep kabbhi. Ta' ollè maso'en kecuali labâng tobhât selalu terbuka. È sabâ, è tegghâl, è jhâlân, è mosolla, è masjid, è compo', è lowarra compo', è kamma bisaos, anyama atobhât selalu èdhântè' dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Dalam hadits lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man qalahu mi'a marrah fi yaumin, muhiyat anhu mi'ata sayyi'ah." Orèng sè maca 100 kalè è dâlem saarè, fi yaumin, muhiyat anhu mi'atu sayyi'ah, maka Allah Ta'ala bhâkal nyapora 100 kajhubâ'ân. Mon ghellâ', huttat anhu khotoyahu, lafadhdhâ. Mon mangkèn, muhiyat anhu mi'atu sayyi'ah, èsapora 100 kasalahan. 100 kasalahan èsapora. Walau kanat mithla zabadil bahar. Mi'a marrah. Bâdâ mon sè ghellâ' khotoyahu walau kanat mithla zabadil bahar. 100 kajhubâ'ân èsapora dhinèng Ghustè Allah. Masya Allah. Ya. Dhâddhi jhâ' ka-sengka maca tasbih. Nah, tasbih sè ètegghu' sampèyan kassa. Nah, nèka. Nèka nyamana kan tasbih. Asline nyamana bânnè tasbih nèka. Nèka nyamana subhah. Arapa mè' nyamaè tasbih? Karena orèng mon negghu' nèka mesti maca tasbih. Maka orèng sè negghu' nèka èkoca' tasbih karena ètegghu' orèng sè ahli maca subhanallah. Dhâddhi ènyamaè tasbih. Mon nyamana dhibi' subhah, alat sè bisa untuk menghitung bacaan tasbih nèka nyamana subhah. Nah, bâng-ghâmpangan apa? Tasbih. Ngapèng tasbih ollè ghânjhârân, ngapèng tok. Terros apa polè maca? Ngapèng, ngapèng. Karena orèng ngapèng tasbih nèka palèng enten enga', pon. Èkapèng tasbihna. Ghân ngaraghâ kapèng bâdâ tasbih, enga'. Sampèyan ngaraghâ tasbih enga' apa? Kan enga' kabâcaan. Subhanallah, alhamdulillah. Ngapèng tasbih. Padâ sampèyan ngapèng korè'. Apa, enga' apa mon ngapèng korè'? Ya roko'. Bâr-obâr. Rèng la araghâ bâdâ korè'en. Sampèyan ngaraghâ kapèng bâdâ siwak. Ya enga' ngangghuy siwak. Sampèyan ngaraghâ kapèng bâdâ tasbih. Ghân ngaraghâ kapèng ètto ya la enga' ka Pangèran la, Pak. Mangkana ngapèng tasbih nèka ollè napa? Ollè ghânjhârân. Èghânjhâr ngapèng tasbih. Èngghi jhâ' sampè' kala. Ngapèng korè', ngapèng roko', iyâ ngapèng tasbih. Iyâ ngapèng tasbih, iyâ ngapèng napa? Siwak. Jhâ' papolong, siwak ya adâ', roko' bâdâ budi, mè' along-polong, dâ' makro bi' sunna jâ mè' apolong. Nga' dâwet. Jhâ' papolong sabâ' bâbâ roko'na. HP-na sabâ' bâbâ, tasbihna bâ' attas, napa, siwakka sabâ' attas. Sanèka la. Jhâ' dus-todus, ma' todussa ka sunnah. Roko' bangga, tasbih todus. Aneh sampèyan. Taib. Nèka napa termasuk keistimewaan dari bacaan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, bacaan nèka. Taib. Èngghi ngatèla' napa? Subhanallah. Bhârâng sè langka, bhârâng sè anè, subhanallah. Baik, kemudian hadis nèka juga menunjukkan fadail likulli dzakir. Keutamaan-keutamaan bagi setiap orang yang selalu berzikir. Agung orèng sè ahli adzikir nèka. Ma' ta' agung jhâ' rèng dusana èsapora, nyamana èsebbhut dhinèng Ghustè Allah. Baik zikir è dâlem sholat ataupun zikir di luar sholat. Bâdâ orèng nèka Mon la lèsanna ta' ghellem adzikir, berarti Ghustè Allah ta' kasokan èsebbhut bi' lèsanna orèng nèka, Pak. Dhâddhi, mon bâdâ orèng berrâ' sè adzikira, berrâ' sè maca Al-Qur'anna, berrâ' sè maca shalawat, ya berarti Ghustè Allah ta' senneng mon orèng ribut nyebbhut asmana Ghustè Allah bân asmana Kanjeng Nabi mon èbâca ayat Al-Qur'an. Ta' onèng dhusa napa kèra-kèra? Ma' èpaberrâ' bi' Ghustè Allah. Tapè cè' ènthèngnga mon nyacat orèng, cè' ènthèngnga mon ngarasanè orèng, merendahkan orèng, majhubâ orèng. Tapè mon soro adzikir, berrâ' sara. Berrâ' sara. Berarti Ghustè Allah mengharamaghi dâ' orèng nèka adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon adzikir coma neng lèsan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ta' tembus dzikir. Hah? Dzikir ta' tembus. Apakah harus bacaan nèka untuk menghapus dosa? La. Amal sholeh nèka sadhâjâ bisa menghapus dusana abâ'na bân dusana orèng laèn. Rèng seppona, embana, keluargana bâdâ sè sèdhâ. Nè, keluarga ghulâ sampèyan sè sèdhâ. Barokana majelis-majelis sè bhâghus nga' nèka, katambiyasan, Pak. Hah? Katambiyasan. Noro' cellep, noro' èduduwaghi bi' malaèkat, ètonju'aghi dâ' rèng seppona. Fulan bin Fulan, ana'na kakè atasbih, ana'na kakè ngajhi, ana'na kakè adzikir. Rèng seppona jhughân senneng. Bân èparèngan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala neng alam kobhur, bahkan jhughân èsapora dusana kalabân barokana ana' sè adzikir ghellâ'. Bâdâ orèng èpatèngghi dârâjhâddhâ bi' Ghustè Allah. Nèka malaèkat kaulâ ta' andi' amal rajâna nga' nèka ma' bisa kaulâ andi' dârâjhât sè cè' tèngghina neng ngarsanèpon Ghustè Allah. Bi istighfari auladika, arèya sabâb istighfar ana'-ana'na kakè. Arèya kalabân sabâb bacaan-bacaan ana'-ana'na kakè. Dhâddhi ana' sè beramal sè sholeh, sè adzikir, sè beramal sè sholeh, nèka jhughân pangaruh ka abâ'na dhibi' bân pangaruh ka orèng laèn, Pak. Jhâ' sakènga ta' pangaruh, anu apa tahlilla? Jhâ' sakèng adâ' ghunana bacaan dâri orèng sè odi' nèka, apa parlona ghulâ sampèyan maca'aghi Yasin, maca'aghi tahlil, bâdâ hataman Al-Qur'an? Berpengaruh. Sabhâligghâ, dhusa sè èlakonè bân keluarga, bân ana' poto, jhughân rèng seppo noro' sossa. Semakin berat. Ha, semakin berat neng alam kobhur. Taib. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Am hasibal ladzina jtarahus sayyi'ati an naj'alahum kalladzina amanu wa 'amilus shalihat." Apakah kalian menyangka orang-orang yang berbuat keburukan, mereka menyangka sebagaimana orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal soleh? Oh, ya ta' padâ. Orèng sè salalu sèyang malem ngalakonè dhusa, maksiat dâ' ka Ghustè Allah, terros èpadâ'aghi bân orèng beriman, beramal sè soleh, ya ta' padâ. Apana sè padâ? Apana sè padâ? Arèya masè ta' tomanan, masè ta' abhâjâng, sè pentèng ngan atèna. Apana sè padâ? Alladzina amanu wa amilus shalihat, apana sè padâ? Kalladzina amanu wa amilus shalihat, apana sè padâ? Ta' padâ. Sè rèng kakè tèdung dissa jâgâ. Dissa tèdung rèya ngajhi, dissa tèdung maca Qur'an, apana sè padâ? Ah, sè ngajhi bi' karowan èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat, naudzu. Orèng sè ahli ibadah karowan ibadahna ètarèma kok. La terros orèng sè bânnya' tèdung, bânnya' malokker, sè pentèng bâi' dâlem. Apa? Cè' nyamanna. Ta' padâ. Semakin orèng nèka berusaha untuk ngèlangaghi kabudhuwân, maka semakin pènter orèng nèka. Nyarè èlmo semakin alèm. Semakin bânnya' atobhât, ya semakin bânnya' ètarèma tobhât, semakin bânnya' napa, èsapora dhusana. Semakin napa nyamana, sakonè' karèna dhusana bân kasala'anna. Dâri kamma orèng nèka èsapora, mon orèng ghellâ' ta' usaha. Iyâ bhender, Allah Ta'ala nèka bisa nyapora dâ' sèra'a bhâi, jhughân bisa mengazab ka pasèra'a bhâi. Berhak menerima, berhak nolak Ghustè Allah, hak Ghustè Allah. Ta' bisa pon, ta' bisa ganggu. Yu'adzibu man yasha' Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah Ta'ala jhughân bisa nyapora bân bisa nolak. Bisa narèma tobat, bisa nolak ka tobat. Terserah apa ca'na Ghustè Allah. Tugas sampèyan mènta sapora. Bân atobat abâli dhi ka jhâlân sè ridhoan dening Ghustè Allah. Maka di antarana bacaan nèka, baca. Mon bâri' nerrangaghi napa? Ha? La ilaha illallah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kalè èbâca ghu-lagghu, yakni ba'da subuh, è bâkto sore, yakni ba'da sholatil maghrib, maka orèng ghellâ' èghânjhâr dening Ghustè Allah padâna memerdekakan 10 budak, ha? Bân napa nyamana ta' jâgâ dâri tempat tojjhun, kecuali dhusana la èsapora dening Ghustè Allah. Dhâddhi bacaan-bacaan nèka semakin memperluas kesempatan-kesempatan untuk menyelamatkan kaulâ bân panjhennengngan dâri sèksaan-sèksaan apoy naraka. Na'am, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Nè baca, neng-neng baca. Subhanallah, subhanallah, kennèng subhanallah tok, kennèng subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Kennèng ètambâi subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Bânnya' riwayat nèka, kennèng èkala' subhanallahil azim wa subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi. Terserah. Ta' apa-apa. Anu, bulâ atatowa dâ' remma ta' abhâjâng akhèrra kaulâ, ta' apa-apa. Atatowan abhâjâng, tèmbhâng ta' atatowan tapè ta' abhâjâng. Ya, ta' idina la. Sè maksiat kata apa dhusana sampèyan, kaulâ bi' sampèyan, ghi jhâ' sampè' loppa dâri solat, ya, dâri bacaan-bacaan nèka. Tobat bilâ bhâi. Nah, la ollè hidayah, insyaallah. Mon la Pangèran aberri' hidayah, èpakenceng bi' Ghustè Allah sè atobhât. Mon la orèng nèka lan-jhâlân ollè petunjuk dâri Ghustè Allah, bâdâ bhâi carana. Èpatemmo bi' orèng-orèng sè bisa ngajhâk atobhât. Èpatemmo bâdâ orèng sè nonton ngajhâk jhâlân sè saè. Èpatemmo bi' Ghustè Allah, sokor orèng nèka niyat ongghu. Ya, mon la ta' niyat. Masih adâ'ân matana ya pancet. Mon la ta' niyat. Ta' katemmo, ta' katemmo. Sanèka. Taib, mandhâr moghâ dhusa-dhusa kaulâ panjhennengngan bân dhusa-dhusana rèng seppo, kasala'anna kaulâ panjhennengngan bân rèng seppo sadhâjâ èsapora dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kabhâghusân-kabhâghusân dâri kaulâ panjhennengngan jhughân èpadâpa' dâ' ka rèng seppo kaulâ panjhennengngan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا